28 gost mewn un stafell. A dyna lle da ni'n aros. Ti'n edrych yn spooky fan'na efo camera, Ti'n gwybod beth dwi actually ddim yn meddwl swn i'n gallu cysgu yn y rŵm yma? Na, fi chwaith. Mae'n teimlo'n dymach yn sinister rwan. Mae'n teimlo'n fatha fwy creepy. Dwi efo app ar y ffôn, mae'r app yma'n pigo fyny sŵn, mae y glust human being ddim yn gallu clywed. Da ni'n stafell 3-8. Os yw rhywun yma fo ni, ti'n gallu dweud helo? Na, nes i glywed yna. Helo. Oes rhywun yna'n siarad Gymraeg? Oes. Oes.